actually the most valuable skills in the world are the ones you can't put a finger on. You can't say कि आदमी क्या कर गया. Bloody, that's a skill that he's cultivated over 20 years. He walks into a room of 500 people and shifts the energy. You think it happened that works? No one thinks about finance कि कोई भी कर लेगा. नहीं सीए की डिग्री करनी पड़ेगी इसके बिना फाइनेंस के लिए, या सप्लाई चेन कोई भी कर लेनी, पढ़ाई करनी पड़ेगी फाइनेंस के लिए. ऐसे मार्केटिंग एड बनानी है ना, हम भी बना लेंगे. इट्स कंसिडर्ड अ सॉफ्टवेयर स्किल्स.